Pamiarsa, ajengan kuliner khas Bali inggih punika lawar, dados lomba ring Festival Gerbang Nusantara warsa 2026 magenah ring Hotel Ina Bali Veteran tanggal 19 Juline lintang. Makudang-kudang olahan lawar kakaryanin saking para pamilet sane sampun waged ngaryanin kuliner tradisional khas Bali inucap. Asapuniki kahanan lomba nglawar ring parikrama Festival Gerbang Nusantara warsa 2026, suaran blakas miwah talenan dados ceciren saking ngaryanin lawar. Wenten lelima kelompok pamilet sane ngamiletin lomba ngaryanin lawar, sane rauh saking angga sane waged sajeroning ngaryanin kuliner Bali, inggih punika lawar. Lawar sane kakaryanin ngawit saking lawar kuir, lawar kambing, lawar bawi, miwah lawar glungah khas Jembrana. Samian kajangkepin sate lilit, tum, betutu, rumasuk tuak. Samian kelompok ngutsahayang pinih becik, sakadi kelompok saking warung lawar kuir Pak Puja, Batubulan, Gianyar, sane ngaryanin lawar kuir. Manut Pak Puja, lawar kuir kakantenang meweh sajeroning olahnyane, mawinan daging kuir inucap andih, sane ngawinang muatang basa antuk ngicalang andih inucap, mangda dados ajengan lawar sane jaen. Kuir itu adalah identik sekali dengan amisnya. Bagaimana mencara menghilangkan amis, terutama nika ring sajeroning pamargi, kami bisa, kami siap. Beda dari yang lain. Sebab apa? Kuir itu kan identik dengan amisnya. Dari itu, kami selaku seka dari lawar kuir Batubulan, kami menyediakan unggulannya, kami mempunyai bumbu tersendiri, yaitu kesuna dan tekuh yang tidak dimiliki oleh daerah lain dari kabupaten-kabupaten yang lain. Unggulan kami adalah lawar blimbing, lawar paya, lawar putih, dan serapah. Lianan punika, seka utawi kelompok saking Jembrana ngaryanin lawar klungah asli Jembrana, kajangkepin betutu. Lawar klungah manut Gede Swasta, kakantenang rimbit sayang sareng lawar nangka, sakewanten madue rasa khas. Kalau mengolah ya sulit sih tidak, Pak. Cuma agak rumit. Rumit. Rumitnya apa? Prosesnya itu yang rumit. Nah, dari kita ngupas dulu, terus kita, ya, istilahnya kalau bahasa Bali nyeluh itu. Nah, terus setelah itu rebus, dibersihkan lagi serabut-serabutnya, kalau ada tersisa dibersihkan. Nah, terus baru dirajang. Lebih rumit. Kalau bumbu tidak, bumbu pasti setiap lawar pasti bumbu gele, bumbu gendap itu. Artinya mungkin kalau di Bali mungkin setiap lawar pasti pakai bumbu itu. Ngolah lawar setata ngedautin manah kramane. Krama sane jagi uning ngaksiang tata cara ngaryanin lawar, taler sida ngrasayang lawar inucap. Silih tunggil krama maosang, saking lelima kelompok, sane paling top inggih punika lawar saking pamilet Karangasem, saha lawar kambing saking kelompok Kemenang. Ya, sampun lima, satu, dua, tiga, empat, lima sampun. Sane menurut tiang nggih, hampura nggih. Karangasem nggih. Karena basane itu nyak menyengat di bibih, tetapi sing lalah ya. Tiang demen. Selanturnyane, samian olahan lawar saking suang-suang pamilet katureksain panureksa, tur kaajeng sinarengan ring acara magibung. Riasa, Bali TV.